moiddé ek maiyafua duñrer, hoçé zor, jihador moidanot, zano foribó, tor zamai cóhid ói giyé. Aró duñre, hoçé zor, jihador moidanot, tor bái cóhid óiye, zano foribó. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot, tor baba cóhid óiye. Ar hoddúr giyé, hoçé zor, jihador moidanot, tor adoror fut cóhid óiye. Subhanallah bolon. Hé maiyafua íbar baf, bái, zamai, fua. Yáttu ar afon ki asé né? Sair zon jihador moidanot ek gúrottu giyói, yar fore yó duñrer. Ó boin, hoçé zor, tor baf ó giyói, bái ó giyói, zamai ó giyói, fua yó cóhid ó giyói, zano foribó. Hétunor mazé maiyafua hoódde ocubida nái, tará beggín cóhid ó giyói, alhamdulillah. Subhanallah. Kiyá? Añí sair cóhidor afon. Añí ek lombor cóhidor zerfua, dui lombor cóhidor boin, tin lombor cóhidor bou, sair lombor cóhidor maa. Subhanallah. Sairgúa dhigiri faiyé. Hoó, kúciye háñcer. Te abar hoçé zor, cóhid ói giyé de kúci. Giyói giyói. Tarfore ekká sókor faní, sókor háñcci de. Añí sair zon cóhidor, cóhidor maa, cóhidor boin, cóhidor zerfua, cóhidor bou, toi hañdor ga, hañdidde yíanor karone Allar Rosul cóhid ói giyói, etolla hañdidde. Fúinne hanot abas. Kutila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sáhaba kerame hoódde Rosul cóhid no óiye, misá hotá hoiyé de munafiki. Hoódde aiyér, aiyér, duñri zai baade Rosulor zehón dekké, alhamdulillah, beggín asé assú. Subhanallah bole. Kintu nizor baf giyói, fua giyói, bái giyói, zamai giyói, kiyá? Kintu Rosul asé hoódde beggín asé, alhamdulillah. Yá aiyó, ó maa boináin ól, Allar Rosule yián hoiyé de, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Ottún foijjonto imandar, mumin, dabi goille no óibo, no óibo, no óibo. Añí musolman, añí mujahed, kokhono hobe na. Añí Arkanor fua, no óibo. Añí Arkanor boin, no óibo. Zottún foijjonto nizor zamaire jihadolla toiyar no goros, honodin ói no faribi. Añí Arkani, añí musolman, nizor fuare zottún toiyar gorí di no faros, nizor báiyore, nizor bafore, boyos thík asé de óile bafore redi gorí de. Bafore hoó, zamaire de, fuare de, báiyore de, ó fut, Arkan ar, ó fut, Busidong ar, Rasidong ar, Coktor ar, Mambar ar, Fattorkila ar, Aikkaf ar, Mongdu ar, Tombazar ar, Busidong ar, ó fut, Boli Bazar ar, Cab Bazar ar, Foira Bazar ar, héçe zedún maa boináindore zulum gorér, zorai der, hín añárar maa boináin, añárar goríbolla maa boináin, tarare basaibálla ó fut, tore añí biyaiyí de, eçé Kutufalong market goríbolla no, tore biyaiyí de, Boli Bazar market goríbolla no, tore biyaiyí de, sakori goríbolla no, tore fonná banaiyí de, morotfua hísabe tore añí dud hábai. Tore añí feçot loiyí de, dud hábai, lalon malon goijjí de, tore maiyafuaindor fare fise fise sóori goríbolla, thiañ háibolla no. Ó fut, tore añí banaiyí de, alem banaiyí de, banai imamoti goríbolla no. Ó fut, tore muhaddes banaiyí de, bana Buhári foraibólla no. Ó fut, tore añí háfez banaiyí de, bana tarabi foraibólla no. Ó fut, tore añí mastor banaiyí de, bana sár óibolla no. Injuri sár óibolla no, bana mastori goríbolla no. Ó fut, tore banaiyí de, ek lombor Arkan azad goríbolla, maa boináindore basaibólla, zoledde onniyai óibolla, dil cánti goríbolla, Arkan hári loiyóre gulamittún basi, zodi cóhid óile, añí cóhidor maa óibolla tore biyaiyí de. Subhanallah bole. Ó maa boináin, zamaire ejazot do, nisilo, fuare ejazot do, nisilo, bafore ejazot do, nisilo, báiyore buza. Báiyore buza, zodi no buzos, imandar dabi no goris. Imandar dabi no goris. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Aw kama qala an-nabi alayhis salatu wassalam. Hozrot Anas rodiyallahu anhu, sóiyi sáhabar rewayot goijjé. Hé hísabe hoiyé, ó maa boináin ól, ó bazi ól, ó báiyain ól, zeilla niki Salahuddinore hoóil, bafe, ó fut, yá gura, tui kélar moidanot ká, abba said diri ekkena kélai de. Ó fut, tore añí kélaibolla biyaiyí de no, hoódde ibar nam Nojimuddin Ayyubi, rahmatullah alaih. Ki nam? Nojimuddin Ayyubi. Hoódde, "Ó fut, aññí toré biyaiyí dé, zormo diyí dé, lalon falon goijjí dé, toré fali dé, ekkán uddecco ki? Baitul Mukaddas hári loibolla, Mosjide Aksa hári loibolla, Israilottú beimanottú hári loi azad goríbolla, toré aññí folo, toré biyaiyí dé." Ó Salauddin, mone raik, hendel durdi fua, imanor jozba loi, maye jozba tuli dito, hazinna binna, jihador hotá hoito fuare, uskani hotá hoito, imanor hotá hoito, Hozorot Hanzalar, Musab bin Umairor, Hozorot Yaser, Amr bin Jumuhur, Hozorot Hamza, Haled bin Walid, Hozorot Umar, Hozorot Abdur Rahman, héndilla sáhaba keramor itihas ókkol tuli dóitto, hoito Hozorot Hubaibor, sáhaba keramor, gura gura sáhabar, leng sáhabar hotá ókkol, Amr bin Jumuhur roziyallahu anhu, tarar hotá hoi, uskani hotá hoito hare? Maye Salauddinore, baf Nojumuddine hoito, "Ó fut, Mokka keéngorí loiye, hoi faron né eéngorí?" Hare buzaito de, sebok dito fuare. "Ó fut, Haled bin ekzon, Haled bin Walid ekzon, Zordanore bouta gari dil de Muktar zuddor maze, ó fut, nouwan tolowar báñgi felai, Haled bin Walid ekzone azad gorí felai, ó fut, 60,000 kafer loi, Haled bin Walid ekzone gil de, 60 zon loi ekzone duñraiyé de, ó fut, 60,000ore, 60 zon loiyóre, héçe uin beggín fisone, ó fut, Haled bin Walid roziyallahu anhu ekzone nouwan tolowar báñgiyóre, 2 lak beimanore jahannamot diye kessú dabaiye, Zordanot bouta gari diye, tottú hári lowa foribo, tottú Folostin hári lowa foribo, Mosjide Aksa, Baitul Mukaddas, beimane fecab gorer, hári loiyóre azad gora foribo, ó Salauddin. Monot raik, baf duniyattú giyói, ma giyói, fua thennin de, himmot gore, dua gore, mamur, sattoro, mujahed, hozzon toiyar goijje, arek dinot de aiyó, کہاں جا رہے ہو؟ فلسطین میں۔ کس لیے؟ آزاد کے لیے۔ مال کیا ہے؟ درکار نہیں، درکار نہیں۔ وإن الله على نصرهم لقدير۔ اللہ نے کہا، پھر کہا، إن الله معنا۔ اللہ ہمارے ساتھ ہے۔ پھر کہا، إلا تنصروه فقد نصره الله۔ Agor honikka zodi modot no gore, اگر کوئی نہیں ہے، صلاؤالدین کے ساتھ، دیش بھی نہیں ہے، مال بھی نہیں ہے، بھائی بھی نہیں ہے، بہن بھی نہیں ہے، إن الله معنا۔ لا تحزن، إن الله معنا۔ کوئی نہیں ہے، ہاں، اللہ ہے ساتھ ہمارا، اللہ ہے، انشاءاللہ۔ Hén hoi tolowar átot loi Salauddin giyé, híbar nam óilde Sultan Salauddin Ayyubi. Subhanallah bolen. Babar nam Nojimuddin Ayyubi. Uggwá fua Folostin lati mari hári loi bouta gari dil de direct. Híba óilde morotfua. Baf maiyó tattala morotfua, ei morotfua sóiyi, fuaiyó sóiyi, aijó hoó, Folostinottu eçé toblig jamaat aile hoó bóle, e Mosjide Aksar dháke zaile bóle awaz aiyé fán lage, "ارے صلاؤالدین کہاں ہے، صلاؤالدین کہاں ہے؟" Awaz aiyé hoódde. Héndilla bazi ól, añára Ruáingar feçor bútore, Kutufalongot Nasari Fak foijjonto, héndilla uggwá fua no biya nái. Ó ma boináin, dud hábaiyó de héçe bútore fuain nái. Dud hábar hare hábaiyós, kiyólla hábaiyós? 2 bosór. Feçot kiyólla loiyós, hálla loiyós? Zorom kiyólla di, hálla di? Ki haze? Market goríbolla, sakiri goríbolla, bana imamotilla, bana madarasalla, bana thiyalla, ke bana bidecót zai thiya hamaibólla, saraibolla, dhoóñr óibolla, dhoóñr óibolla, kiyólla? Bol fori giyé. Kiyólla? Kiyólla di? Bái, yián buzódde, kiyólla fuain biyaiyí de? Kiyólla elóm foijjí de? Kiyólla aziya eçé sakori kiyólla? Hoódde huzur, zedún goribi gor, tarforeyó bacá, tarforeyó digiri 11 loiyós, tarforeyó Bormaiya. ID card 14 wan, tarforeyó Bormaiya. Bilding 10 tola, tarfore Bormaiya. BMW gari asé, tarfore Bormaiya. 10 kani zaga, tarfore Bormaiya. Dhaka, Cox's Bazar, Sitang bilding, tarfore Bormaiya. Canada, America zai bilding goijjós, toó Bormaiya. Asol kán no dibo. Ze tui zin goribi gor, hé hísafe, ó bazi ól, gairot asé dóle, soittobadi morotfua, hízara no, adá hízara no dóle, Allar loi wada goríyore, Arkan hamara hai, Arkan añárar, Arkan beimanore no diyum, Mog bagire no diyum, añár biça, Añár dec imani hókumot solibó, Mokkar dóilla, Afganor dóilla imani hókumot solibó, Afgan dóilla azad óibo, maa boinaindóre Mog bagi gaur uçér, añárar kolimawala bái boinaindór, Busidongor, Rasidongor mazé añárar boinaindór, añárar maar gaure Mog bagi beiman uçér, uiththó nodiyum, zará zulum gorér, bukottú hári loiyum, hári loibálla, azadir batac faibolla, mujahede dhak marer, fottí din dhak marer, taráre bol dibolla, mujahedor fúañre buk bazai, Arkanot zaiyóre, añár Arkan óibolla, imani hókumot solaibolla, Islami hókumot banaibolla, maa boinaindóre basaibálla, hon morotfua sottobadi Allalla asó de óile, adda hosai. Allalla né? Sóiyi Allalla né? Nare takbir! Bol, nare takbir! Nare takbir! Eto aste keno? Baki morotfua né? Mog bagir egana nai de né? No táile abar hon. Nare takbir! Nare takbir! Añára Nasari bagedde Kutufalongot loi fura duniyat zedún asé Rohingya, beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Beggín ho guruf? Allah añárare beggínore buk bazai, fottí dolore ek dole guruf banai, sina bazai, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Zerbadi asé bolla ere. Añárar dec honnán? Buzí faijjó ebar, ho guruf tuáñra? Inca asé, Kutufalong. Kutufalong incar báca asé, buzá giyé TV tower asé. Tuáñra ki niyot aiccó? Buzá giyé, Allah añára fottí ekzonore sóiyi ek dol banai, mujahed óibolla, hijara no óibolla, sottobadi Arkani óibolla, nizor bái boinaindóre basaibolla, zalemor hátarot no uçí, sottobadir hátarot uçíbolla, Abu Bokkoror hátarot, Umaror hátarot zaibálla, Abu Jehelor hátarot no zaibálla, sottobadi mumin, Allah de Rosulore razi goríbolla, Allah beggínore fañs wokto nomaz, Rosulor torika loi, poripurno iman loi, duniyattú zaibálla, Arkanot zaibálla, Allah añárare kobul gorí louk. Nizor egana gucthí, nizor neta, nizor sordar, nizor komandar, nizor zoto boro egana, zoto boro bebsa, nizor duan, nizor sodori, nizor bazar, nizor market, nizor zoto boro duan, zoto boro sakri, zoto boro kessú ók na keno, duniyar zoto mal sombot, duniyar fuzi, duniyar ma baf, beggínottú aró añí Allah de añí Rosulor muhabbot zar bútore no aiyé, zar bútore no aiyé, ótun foijjonto mumin dabi goille no óibo, no óibo, no óibo, কখনো হবে না। لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Hétun foijjonto dabi goille no óibo, Allah de Rosulor muhabbot beggínottú aró dilot beci ówa foribo. Hétolla hoódde, ebabe iman an, آمنوا كما آمن الناس. Ebabe iman an, kibabe iman? Zebabe Rosulor sahaba iman ainné, Rosule ziyán hoiyé yían manito, Rosule zikká hoiyé ikká zaito, Rosule dhak maijjé namazot házir, azan diyé Allahu Akbar, Allahu Akbar, duanor bebsa bondo, sakori bondo, ofis bondo, bican bondo, الصلاة خير من النوم. Namaz tor bicanottú aró, gumottú aró namaz bála, uçí dur. Namazot házir. Ibare hoóde imandar, sahaba keram azan diyé duanot no accíl, bebsat no accíl, sakorit no accíl, zoto neta honikkar hotá no mainto, diyé azan, foroz namaz, beggínore eri dur. Yíanor óilde iman. Hoóde huzur, ma bafe azan diyé, namaz fora foroz, Romzanor ruza balek óile foroz, mal óile hoj gora, zahát don ikká no zai, beci za fottí ekzone gorib tuan gorolla foroz, héçe bútore namaz, Romzanor ruza, jihad. Namazor azan diyé dhak maijjé, onumoti no laibo ar, ma bafor onumoti lagbe na. Romzanor ruza, maye hoódde, "Ó fut, tui dinor mazé búk laibo, duan besot, ham goros, fua balek óiye." Ó furu, zane rakís, ma bafor hotá no manis, kokóno hobe na. Manile jahannam, baf mar hotá no manile jahannam, manileyó jahannam. Hoódde huzur, onor hotá ultha ultha ká, onore ekkán fúinno de, diniyan fúno aziya. Hoódde huzur hondilla, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé, ken hoiyé? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar ador Rosul, suaigga Rosul, Allar pegambar, Modina Rosul, Modinawala Muhammad sallallahu alaihi wasallam bolen, ó amar adoror ummot, Bangladeci bái, Ruáingga bái, Ostreliyar bái, Kenadar bái, Amerikar bái, zara musolman, Allar Rosule formar, beggúnore hoór, Ruáingga, Pakistani, Bangladeci, zara asé oinno deci bideci, beggúnore dhak mari hoór adoror Rosul, ó amar adoror ummot, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. Rosule formadde, zeçé Allah adde Rosul naras, héçe baf mar hotá mana haram. Zeçé Allah adde Rosul naras, bouwor hotá mana haram. Zeçé Allah adde Rosul naras, hóor horir maze hóor horir hotá mana haram. Zeçé Allah adde Rosul naras, imam sáfor hotá mana haram. Zeçé Allah adde Rosul naras, héçe alem ók híbar hotá mana haram. Zeçé Allah adde Rosul naras, muhaddes sáb ók hotá mana haram. Zeçé Allah adde Rosul naras, komandar hotá mana haram. Zeçé Allah adde Rosul naras, híba ze guruf ók na keno, hotá mana haram. Zeçé Allah adde Rosul naras, héçe baf mar hotá mana, ustador hotá mana haram, haram. Hoódde huzur no buzilam, ebar buz. Azan diye, bafe hoódde, "Ó fut, toratori za, duan kúl." Allah hoódde mosjidot ai, bafe hoódde duan kúl, honnan maniba? Onora bal hotá no buzó de bolla. Ei cúddo bacá óile gom bolla. Kessú no hoó badi, kessú juab diyo na. Noóile bahár hotá no buzó bolla, ibattún kessú juab diya fore. Kiyá hoi fare na? Imam sábe beggín fora, ére abar tokbir mutto diye tuwa fore, ebbe cída óibo, ói táile nomaz no óibo. Betala cída no sole de ére. Hoódde huzur, imam sábe fora, añárattú bóle fora no fore. Ite ebbe bara nize mattó yoddo no fore, tacahud no fore, kessú no fore. Nomaz óibo na? Ebe tottala boi táke de. Imam sábe kerat toror fúnita. Imam sábe sura Fatiha foijje fúnita, kikká kikká diyan no dis. Oinno sura Fatihar for oinno sura foijje nizam mari fúnita. Kessú no, oinno mikká diyan no di, kiba fún. Yar fore ze hó rukut giye, Allahu Akbar, tuiyó hó. Subhana rabbiyal azim, onorar ikká mutto di fore no, hon obo? Ente añárar ikká fore. Thík asé, tóile añárar ibale, tuáñrar ibale gurbe dile. Ei hísabe, attahiyat boicce, bal hotá toiddo diba tacahud. Onorar ikká mutto di fore na? No foille aijja loti foijjo na? Hé. Hé hísabe mutto ditte ére fora foribo. Hoódde huzur imam, ebtedai de behazil imam, hénge ekkuar boi no tákis. Salam firaile uddo boi táke bóle no firai. Nomaz táibo na? Salam no firai nizam mari táke. Imame zeilla gore, héilla gora foribo, kessú ham mutto ditte gora fore. Kessú ham mutto ditte gora fore, ya imam sábe waz gore. Ziba ye goribo gorok, ére kessú maze maze ki ówa fore? Sura Fatiha céc, waladdallin, amin. Hát dimma. Mutto di, ya, waz goille onorattú kessú zimma asé. Hoiba to incállah. Hé, thík asé, tóile Allah beggúnore incá fohór hásorot bair gorí felai. Añára beggún ek guruf, ek dol, zedin kolima foijjí la ilaha illallahu Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añára Muhammador dol, añára Rosulor dol, Abu Jahelore mani na, mani Abu Bokkoror de Rosul. Subhanallah bolo. Abu Jahelor hotá mainne Abu Lahab ek kuaror maze binna sór loti jahannamot giyé. Hé hísabe dol forok no goriba, añára beggín ek guruf, añára beggín ek guruf, Arkan ó ekkán, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, onora Allah hoó, Kutub Alomor Allah hoó. Thík asé tóile. Rosul hoó? Naki zati mura itar adde Isa alaihissalamore mano tuáñra? Hé, thík asé tóile, Rosul ó Uggúa ki nam? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuran ho fara? Ó, en óile de Kuran thík asé. Buhári, onorar íba Buhári Córif asé né kiyá? Mano né? Thík asé, tóile. Tóile Buhári Córif uggúa, Kuran ó uggúa, 30 fara buli hoór. Onorar ikká Kuranor mazé cúruttu sura honnúa? Alam Tara. Ói bóle, Kuran de forók tóile. Honnúa? Alhamdu Córif, buzá bangori hoiddúa. Cécor sura honnúa? Sura Nas. Sura, tóile cúruttu óde, onorar íba loi añárar íba loi Kuran uggúa, Rosul ó uggúa. Añárar Rosulor bafor nam Abdullah, maar nam Amina, dadar nam Abdul Muttalib. Onorar íba loi ki nam? Óde héilla no né? Thík asé, añárar Rosul óiye de Mokka, kobor óiye de Modina, tuáñrar íba ká? Thík asé, to tóile beggíla thík asé, kolima ye thík, Rosul ó thík, sai tuáñrar kolima honnúa? Uitará no fore ká? Itará tóile gurú añárar íba no folla. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulor nam fúnile ki fora fore? Durud fora fore. Sahabar nam fúnile roziyallahu anhu, morottu óile, maiyafuattú roziyallahu anha. Zodi híba zodi buzurgo, rahmatullah alai. Fori no fariba incállah? Duizonor nam fúnile roziyallahu anhuma. Fariba to incállah? Allah añárar eggúa, hé hísabe Kuran ó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó uggúa, kolima yó uggúa. Hé hísabe añára guruf ó, guruf ó ek. Zará hásorot goré, inca goré, zará thanatani de, buzá giyé de, tar bútore bezal asé, niyot hóraf. Niyot hóraf, uddecco bála no, te Arkanolla no goré ham. Tar bútore Arkanor ham no, tar bútore niyot zimmadari edde thiañ. Noóile guruf ká forok goros? Zodi Allalla edde zodi imanolla goros, Arkanolla goros, buke buk baza Arkanot bair ó. Buke buk bazai Arkanot bair ó, no buzile ítare buza, ítare ki gor? Buza. Allah subhanahu wa taala bolen, "والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين." Ó nizor banda amar, ó amar adoror banda, nizor banda amar, añár bútore beci bála banda honnúa hoi faro né? Zibáye guccá óile guccá no dahá, har muúntu báiye báiye, kaferor muúntu no. Guccá óile bái uggúar muúntu guccá uiththé, guccá no dahá, sobor goré. Guccáre homa, ragoré sóle. Dui lombor, kemota asé, pawar asé, kemota asé, maribar, dóribar, gunári loibar. Kemota no dahá, kemota no dahá, cóñço ói táke, guccáre sóle. والله يحب المحسنين. Allah bole beci bálobase, beci bálobase, muhábbot goré ehsán ola bondare, ziba ehsán goré, ekram goré, Allah bole tare beci bálobase. Subhanallah bolen. Yaka, hóde añáre sinón né, tumi ke? Hóde ami fulicor egela. Ore baf re baf. Kual faittí. Hóde আমাকে চিনো, বাবা তুমি কে? আমি সিআইসির ভাগনা। সিআইসি স্যারর ভাগনা, fulicor mama, komandaror cacur. Toóu hóde añáre sinón né, yían mani gas golai don eri. Hén no né? Ín Islamot asé né? Rosule Allaye yían hoódde, zeto tottú egana táibo tók, tottú zottór komandar, zottór focacon, zottór netar nombor asé, egana ók na keno, báiyoré zulum nogorí faille ufar gor. Tottú dami manúic asé, dhoóñr maincór nombor asé, montirir nombor asé, focaconor nombor asé, netar nombor asé, ar uggúa bái bifodot foille fún gorí, zuhazuk gorí ki gor? Ehsán gor, sár. Manúiccúa asóle bála, unar konó duc nái, zodi fare ekটু help goren sár, sáriya den. Help gor, ki gor? Sár, unare ekটু dhúkai de, inti no hoic. Yían Islamot nái. Yían ki nái? Islamot nái, báiye báiye. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Kuranor ayat. Sáhaba keram, kaferor muúntu zaile bagor dol dor ói zaito, আমাকে চিনস? Hare hoito de, kaferor muúntu. Kintu báiye báiye tara tara norom ói zaito. Báiye báiye Dhákka maille, lati maille uddá uldha maf saito. Yián óilde ahlake Rosul. Rosulor hañsé ek sáhaba fusár loiyé, ما من شيء أثقل في الميزان يا رسول الله. Rosulor hañsé hoódde, ó Rosul, ó Rosul, onor hañsé kiyamotor maçot Allah de amol mafibo, ki mafibo? Ki mafibo Allah? Fottí ekzonor amol mafibo, hon amollán beci bála óibo? Hoódde ruza, namaz, zikir, tahajjud, ecrak, sodka, tarawih, za asé, eftari, kurbani, akika, tobbissor zikir goré, toblig, honnán beci bála, imamoti, honnán amol beci bari óibo, er bútottu iín bari óibo de né? Rosule juwab dedde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن الخلق. Ó amar adoror ummot, kiyamotor maçot Allah mafibo de er bútore uán beci bari óibo, bari óibo, zar ahlak bála accíl. Subhanallah bolen. Hoódde huzur, ahlak mani no buzilam. Ahlak mani no buzilam. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Allar Rosul arek hádisor mazé formar, Buhári Córifor hádis. Ubar hoóde musolman mumin, fakka imandar, zar bútore zar dara, zubanor dara, théngor dara, hátor dara, lengor dara, hono karone ar uggwá báiye ocánti no fa, cánti fa, tar hoóde mumin musolman. Añára mone gorí de beci tahajjud fore, zikir gore, híba ki? Foila hátarar namaz fore, híbare ki mone gorí? Híbare ki mone gorí? Tahajjud fore, namaz fore, címa tele. Asé na? Tahajjud fore, namaz fore, mosjidor bandat boi gibot gore. Tahajjud fore, namaz fore, mutuwalli dari asé, bála manúic. Ar zonor sáte no gore, ar zonore hoctó de. Nai? Asé na? Tare hoóde no mumin. Bana tahajjud, bana ecrak, bana tobligor zaile hono iba Allar oli mone no goijjó. Zodi tar bútore incá asé de óile, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar Rosule formadde, kokhono jonnote dhukbe na, jonnot fabi na, zaito farbi na. Hono otte jonnotot zai no faribi, لا يدخل الجنة, dhukto farbi na jonnote. Jonnotot dhuki no faribi, zai no faribi, zai no faribi, jonnot no fabi. Ki goríle? Zar bútore zodi incá asé, kibir asé, añáre sinon né. Nizore nize dhor mone gore, ar zonore tesara incá gore, tui jonnot no fabi, tor elom loi thikana jahannam. Beci elom foijje jonnot hobe na, elom hom jahannam hobe na. Amol, amol, amol. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah subhanahu wa taala sura Asror mazé hoór, cófot gorí hoór, asor ottor cófot gorí, cón gorí hoór. Ó amar hal holizar banda amar, manúic óbatte beci bála, beci bála, beci bála, zar amol bála. Héçe sairgán hoiyé, ér bútore diyan óilde iman amol, iman amol. Hétolla bái, incá no goríba. Ki no goríba? Incá, hónkar, hasorot bad do. Incá bad do, báiye báiye buk lago. Báiye báiye buk lago. Hóde huzur, ite falana, ite dosana, ite gunagar, ite nicakur, ite modkur, ite gazakur, ite tablet há, zin háibo hók. أخلص دينك يكفيك العمل القليل، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, Allah Kuranot hoiyé, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Bála amol. Allar Rosule hoiyé de, Honó ekkán zodi amol, en amol olfo, ziyán haré razi goríbolla? Allaré razi goríbolla. Niyot zodi bála niyote goijjé de óile, e niyottán zodi sóiyi ódde óile, Kurane tó hoiyé, Rosule hoiyé, ami Allah jonnot. Alhamdulillah. من صلى يرائي فقد أشرك. Ze nomaz foijjé ar zonore daháibolla, te cirik goijjé. من تصدق يرائي فقد أشرك. Ze sodka goijjé ar zonore, ekram goijjé, honó ekkán goijjé, hábaiye ar zonore daháibolla cirik goijjé. من صام يرائي فقد أشرك. Ze ruza raikké ar zonore daháibolla, te cirik goijjé. Hé hísabe Allah añára za goríyum, haré razi goríbolla? Haré razi goríbolla? Allaré razi goríbolla. Allah añára beggúnore buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Rosule ki hoiyé, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Ótun foijjonto zodi mumin dabi gore, fakka imandar dabi gore, honotte mumin noóibo, noóibo, noóibo. Zotún foijjonto Allah edde Rosulor muhabbot, tor bibi, fuain, maa baf, fuain, bou, hóor gorí, dada dadi, nana nani, bebsa, sagori, fura duniyar sombot, beggúnottu aró Allah edde Rosulor muhabbot dilor bútore no aiyé de óile, ótodin foijjonto mumin dabi no goris. Mumin noóibo. Hé hísabe bái, añárattún toi mumin imandar haré hoó? Imandar haré hoó? Allah hoór iman an. Tor e iman loi jonnot no fabi, e iman loi koborot cánti no fabi, e iman loi Arkanor zomin no fabi. Hóde huzure hondilla iman? Hóde Allah hoilla hoiyé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Allaré dhoora, ebábe dhoora, furafuri dhoora, zeddúr hók asé, tau no buzílam. Hoilla dhoora foribó, hoilla iman. Allah abar dahái der, آمنوا, iman an, hondilla iman, كما آمن الناس. Zebábe sáhaba keram iman anníl, ebábe iman an. Hoilla iman? Haddúl iman laibo? Sáhaba keramor iman. Hóde sáhaba keramor iman hoilla accíl? Sáhaba keramor iman hondilla accíl? Sáhaba keramor iman hondilla? Gusól goródde thaimot, gusól hánat goillé, gusól goré, goríbo cúru. Hétunor mazé dhak diyé kutila Muhammod. Hánot awaz aiccé rastattún. Muhammod sallallahu alaihi wasallamoré Uhudor moidanot ki gorí félaiye? Cóhid gorí félaiye kafer ókkole. Hétunor mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu anhu bouwore hoódde, añáre torbari de, tolowar de, jihador fucak de, gusól no goríba hobe na. Gusólor cómoi nái. Hoçé zaiba jihadot? Kiyá? Age gusól gorí lo na, age tolowar de, gusól fore. Hóde milmilator gusól hobe na, tolowar de, jihador fucak de, zaiyum boi. Hoçé? Uhudor moidanot, juddor moidanot. Tuáñre ejazot diyé de no Rosule, zaa no foribó. Ze Rosule añáre ejazot dil, hé Rosul bole nái, nái. Rosulor bole beiman ókkole, munafek ókkole kotol gorí félaiye. Ze Rosulor acá loi, jonnotor acá loi, ze Rosulor muhabbot sina rakí, maa baf, dada dadi, nana nani, Mokka ola, Modina ola, fura duniyar ducmon bonilam. Hé Rosul zodi nái de óile, añár dóil Hanzala, bou loi ayaci goríbar cómoi nái, market duan cómoi no laibo, no laibo. Rosulor bodola loiyum tolowar de. Híbare hóde imandar. Subhanallah bole. Loiye tolowar diye dur. Fissá diri. Bouwe hoór, hóde zaiba goi ekkena gorí cehera sai. Fore. هجر ہو اے پیارے بلبل، میں مسافر الوداع، زندگی میں پھر ملوں گا جب خدا موقع ملا۔ Deká hobe kiyamotor maçot. Bidai dis. Hé hísabe Hotá buzón né ze? Hozorot Hanzala hoçé rowana diya? Jihador moidanot zai. Zaite zaite zuddó gorér, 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 kintu Rosul asé né? Asé. Rosul fúinne de Rosuloré cóhid gorí felaiyé de bóle. Héddur fúinne de. Kintu Rosul asé, iín munafeke hotá bair goijjé de. Himmot nai de bolla. Ki bái bolla? Hóde mujahid fiça har, Mog bagi bisari mikká asé. Mujahid fottí din more, hé din na 13 zon mujahidore gal façar fua ham faça. Fali hoçé hobor, fúinle ken gorí misá hotá. Ó zatiyo munafek. Ó Mog bagir dalal, Abu Jahelor baina, Thimolaingor hódi, Miulaingor hozon. Hóde toré hái, háibi de fore, age fún. Tui fúnos sontu, hóde mujahid beggín mari felaiyé. Fúinnos ká, fúinno diyalla tolat fiça dabot. Toré ham faça hotá fúnte hone hoiyé. Hóde añí waz fúni, thóre boyan gorí de fúni, fiça diya uçí no foriba. Toré thóror waz fúnte hoiyé. Molor waz fúnibi de na. Dini mikká fúnibo accá. Maye hóde ene fúne, bou hóde une thík asé. Bouwore cánti ra, mare cánti ra. Ezone tuála bou duwa, howa, tuáñrar ki asé né? Cíkka lagale maramari no de, tuáñra to mafsar. Zarar duwa asé, osubida nai, masna sulasa wa ruba. Sairgúa biya goron na jayez. Ó afa, maikor mazé fúno de hala matara afa tara guccá no óiyo. Tuáñre abar sai ei manúic ónor háiyan no óiyo. Itara ho ho. Kuranor hotá faisala. Añí hoiddé no, Allah hoiyé de. Faille Allah Allah maramari do. Añí no. Allah ki hoiyé? Hóde duwa biya gor. Zodi faros tinna biya gor, salasa. Masna wa sulasa wa ruba. Faille duwa, yar fore tinna, yar fore sairgúa ar no zais. Zaile accident óibi. Hóde Rosule biya goijjé 11, biya goijjum. Hén hoódde óile koborot fiça hábi dhabol. Hóde uzur hoówa sairgúa, abar fisottún hoó diye. Zodi solai no faros uggúa loi tak hoówa. Fisottún hoó diye hoówa. Uggúa Zamtoli, uggúa Kutubalong. Uggúare zade 3 din, ar uggúare 11 din táke. Ín fiça hoilla de koborot aá hoói no fari. Toi ín Allah hoói fari tura mura. Hé hísabe hóde uzur ki gora foribo? Sóiyi mocuwara alemottún fusállo, abar betella huzurottún fusállo, ze huzur abar duwa tinna biya gorí baiye dukkót fori giyé. Abar eçiyo no zais. Huzur tara guccá no abar. Bout huzur kutalot tori biya goijjé, imamoti goríbar somot abar, bout durot dule. Bái, biya gora jayez asé kintu insaf gorí faille. Ki gorí faille? Insaf gorí faille. Hétolla bou zodi duwa honikkattún, kintu solai faribar kemota asé, goro osubida nai. Duwa goijjé, ehón ubaye hoiyé de Allah kula biza suwari. Abar sommaze Allah fanani ba miça fan muckalir. Ebar cóñço báiye sára diya, Allah aníba de tottaza keza suwari, bas sóra. Añí miça fan aní no fari, añáttu háfore moris sar fan, óre kufal. Toi ainné besara. Ebar niye, fiyañzó loiye, 30 tiyar. Suwari loiye, fano loiye bóle. Giyé foila cúrut dhoóñr gor hañsé. Dhoóñr gor hañsé giyé ebar bou, híbar hár híbare diyé. Ite borok gorí félaiye hoto. Dhoóñr gottú fua asé de sairgúa, cóñçottú fua asé de uggúa. Hozon ítara? Onorá ki hísab hom buzó bolla, te duan keéngorí bese, dugun duani. Cóñço gottú fua asé uggúa, ma ezzon, hozon óiye? Duizon. Dhoóñr gottú fua asé sairgúa, ma ezzon, hozon óiye? Hítara íbattú zuan zer bone asé. Hé hísabe íbare ki diya foribó? Mas zodi 1.5 kezi loiye de óile 1 kezi, dhoóñr gore de adá kezi, cóñço gore de. Fiyañzó 30 tiyar, 20 tiyar ubare, 10 tiyar ibare. Suwari loiyós ek baba, 300 taka ubare, héçe 150 geram dibi de dhoóñr gore, 100 geram dibi de cóñço gore. Abar ín onno baban, noóile tor hombol céc. Hombol uddar abar bútottu. Hóde huzur ki gorítam? Afa tara fúnor bolla háli. Óile ók gena, zehetu maiki tara óre diye ar goríbar kiccú nai. Zao goi. Ei hísabe. Tohón duwa zodi ó, dhoóñr gore de, nizabi sommaze nizabi tin baba. Fiyañzó bec gorí lobi, suwari barai, fano barai lobi, ek birar maze Hoódde huzur, 120 óiye, 80 óiye bála lobi. Híbare zai hobi de, tui añár dhoóñr bou, tolla bicí ador, ubáre diyé de no hoóis. Toré fan diyé de, hín diyé de, ubáre no hoóis. Bas, rait thára féla, fore aibáre de. Ehón cóñço uare hoódde, toré diyé de ibáre no hobi, híbare no hoóis, tui añár cóñço bou, bicí muhábbot gorí toré bálabaca gorí loi biya goijjí hísabe, tolla bicí ador, toré barái diyé, ubáre no hoóis. Insáf élla gorí goríba. Ubáre zodi tin fa fai de, ibáre hóbor fa, adá raitta niyala dibo, hén mazé bisar gorí no faribó. Saiyó. Abar huzuror hóbor baráiyo. Hélla gorí goríba diri fele. Aññí yó gorí mazé mazé huzur onottú bou uggúa. Hóde abar hoijja há, abar dahá di aññí. Ekka faní hái. Hóde aññí yó mazé mazé nizai. Bou ma fusár lo. Tiañ hodún diye wazor? Há, dibi de, gorib manúic, hom gorí diye de. Azar no hoi, misá no hobar wa, hom gorí diye. Bouwore diye 4000. Hóde tiañ ene hom ká? Beçaindor ham óile mole sáb óile de tiañ tuwa. Í mole sábor bou aró beha bicí. Í no hóde huzur tara. Tó hoi félai na. Ó, í bikki dukkót asé huzur tara, í Allah óibar diri. Imamoti tiañ de 4000. Bou de dhaki tani kual faitte. 1400 tiañ. Ei ki tiañ loibo? Dhaki hol loibo? Ar huzuror dam ebbe no bare de. Bazarot zaile, bái ki dor? 320 tiañ. Sasa, goto bazar loi de 250. Hóde dam bara. Suarir dam, hóde 210 tiañ baba. Hóde kiyá ba, hádi dam bara. Fanor saile dam bara, suarir saile dam bara, masor saile dam bara. Molor imamoti ká bara no honodin? Imamotir dam ebbe bara ká no, aññí kessú no buzí. Óde óde 5000, óde 4000. 9 bosór óiye dhoilla. Ekka bari no fare ór mikká. E bosór bari no faribo. Kuran ebbe no bare de, beggín bare. Hétolla añárar górot borkot no bare. Maramari bare de bana, muhábbot háram no bare. Kiyá? Imamotir beton no bare, Kuranor dam no bare. Zedin imamotir dam baribo, alemor dam baribo, betonor dam baribo, Kuranor dam baribo, hédin góror muhábbot baribo, tiañ hom óile Allah baraibo. Subhanallah bole. Allah añárare sóiyi buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Bou fusár lo tiañ hodún diye biri tura. Mare hodún diyo, ammare di tura gorí, fan suari há fariban. Ammare mana goijjí, tore tiañ hodún di bouwore no hobi. Hóbor asé. Mazé maidde bazar di boinolla, ó fut, futu beraite aiccé, añár boin aiccé de górot. Hórittú ocúk bole, yián mani durus gorí diya foribo, goru gusso, ogera bogera diya foribo, zabe cót. Ammare dilam nizamot. Bouwore hoódde fún gorí, eçe attú uttú beraite aiccé buli hoó. Añár boin, añár cóñço boin óile bouwor ki hoó? Híin uddá nonon zon bazi, nonon ó diri, guccá no óiyo na. Toi bouwor nonon. Bouwore hoódde, ammare kessú tiañ dis. Bouwore diye bole 2000. Ammare oça gottú diye ar zonor átot 3000. Ammare hoódde hóbordar. Ó ma, afaye hóbor no hóbor. Afa hóbor no. Ekke no buzé, corom lage, afa óile guna óibo ni? Huzuror hoito asé. Afaye hóbor no hóbor, afa dótte farsa. Bouwe diye 2000, añí diye 3000, mar átot hoó házar óiye? 5000. Ammaye 4000 tiañ loi bida goijjé, 1000 boinore diye. Mar mono failam, boinor mono failam, bouwor mono failam, mazé hále jonnot. Subhanallah bole. Yiánor hoóde insaf. Bouwore abar dulluk kuwala, beggúne hoóde fiça dibo tore. Are no hois. Hoóde tor guná no óibo, háram no óibo. Mare dile ki guná? Mare dile guná nai, no dehe bang gorí dibi. Háli abar babore dite dite bouwore uwá cér ani faribi. Yián Islam. Beggín mar hotá dóriyo di no faribi abar. Héçe hotá asé. Ze maiye bouwore hom de fare hélla hodún halamma asé. Onorar ki asé no honi fari. Nai? Bout halamma asé, oloti halamma, zolfai halamma, fainna gula halamma, e hoto dhoilla halamma bari bole. Ér bútore dul oloti halamma zun asé beci beta. Hítara beci betal ham gore. Zer fore dibar somot fezot asé din uddá de, bouwore dibar somot Maittá mas ainné uggúa 1.5 kezi ola. E, tore mas ainte óiye, ama. Tor bouwottu bóle forana kúzer de. Besirittú bóle hána basir. Ainno dóijjo. Maittá malle bóle kesa mori baiyolla forana kúzer de ama. Bafo nai none íbar. Hona hábaibo. Tái zamai. Ar hok. Bouwore ama. Bouwolla ainni diri tor bouwe zabe cót óiye de. Maiyar fansuar uddá no hoódde. Za beggún tor bouwe dhurot borgói. Asóle na, íba oloti halamma. Oloti eddóm miçá eddóm tita. Asóle na, hábai cót hoóc háiyo re. Miçá miçá, yá yá íba halamma illa de. Bouwore hoódde buttúni, gom asón né, tani hoibó ontú gas gole de. Zubanot miçá, í mot baki taliri. Miulainga, thiumulainga ki hoó? Assalamu alaikum, nikomla. Ere nikomla mare ontú gas gole de. Nohó? No dohó video. Idor din sama diye. Ó kolimawala musolman. Idor din dud diye, sama diye, kurban no goru diye, sai. Héte afon no buzis. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Sura Bakara 120 nombor ayat. Allah zanai der, honodin Mok bagi beiman zalemore afon no buzir, no buzir, kokhono hobe na. Honodin no óibo, zedún hába di hába. Sabdan. Óibo, tar tale tale tal dile. Sas, tarar hotá dóri, mujahedore dahá dibi. Sas, hon zagar maze mujahed asé dahá dibi. Hok jomat dahá dibi. Duniyar iman sára munafek hísabe zabi. Abdullah bin Ubaidillah ham no goriba. Mok bagille bála tak, osubida nai, fit basaballa hottú tak. Bútore asól mone rabi. Bái, guccáre óiyo, hé hísabe añára sóiyi buzíbar, Mok edde munafek honnúa, imandar honnúa buzíyore, sóiyi zasai gorí, añáráre ham goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin bolo. Guccá no óiyo bái. Toi halammar gan hoói félai. Ki hoiyé yá halammaye? Za, tor bouwor dhurot borgói beggín, thiañ beggín tor bouwor funot bor. Ainno dóijjo, añár funni de zeilla funni ella ói diri. Buijjó né? Hélla gorí nohó. Beggín thiañ ere bor añáráre diya no foribó. Hare afsós, ek mac dui mac baade atikká uggúa maittá mas ainné bouwor loi ekká dhoóñr mikká dile der kesi. Beggíne 400 thiañ foijjé, kesa mori baiyon só. 500 thiañ ek dinor hamani giyé bouwolla. Hóriye bordac gorí no fare. Diye bori. Besara ya guccá tane bari ore. Mon tito ói giyói. Hédilla tui song goijjé, Allar kosom gorí hoiddé, zibonot uddá no ainnum. Te song gorí félaiye. Te yián buzáitam zar, hóde udur keén goittám tóile, hé hísabe maáre dhekka mari nat diya diyum. Hé, no goris. Toi, وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط ربي في سخط الوالد. Allar poigambor ador Rosul Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, zalla baf ma razi, talla Allah razi, zalla baf ma naraz, talla Allah naraz. Hóde huzur buzilam, baf mare razi rak, thikana jonnot. Hóde huzur, baf maye de no fare, maittá mas anile, zilafi anile, fiyazu anile ki goittám? Ebar buddí di. Funiba de na? Naki hóde zamela goriba? Ki goriba? Maittá mas lobi. Lobi de hása. Ekkán ham goribi. Forok gori félaibi maittá mas iba. Forok gori baade no dehe fán gori oçá gottú dibi bouwore de. Maar iba maalla, bouwor iba bouwolla. Fiyazu ainné 50 tiya, maar muúntu dibi, maarin, orin fesol lobi. Ar odún hoçé lobi? Fesol lobi. Bouwe lappá suwa, maye zodi fúne, zamela, ehón dout biyaram óibo. Toi ki gorá za huzur? Ma no dehe fán gorí lappá su, bouwore hábon nan jaiz asé, ma gúngila asé, hába félai cíta bata fán. Buzáiccó né hona, bouwore Bouwore hábon nan suwab. Bouwore zin hábabi sodkar suwab fabi. Subhanallah bolen. Háli beniyomor nom. Maariye hába foribo háli. Maare no hábai no. Maarin maare de, bouworin bouwore de. Ma zodi añár ma dóle dóle, muúntu di faribi, alhamdulillah. Añár ma, goto haillar gótona, 3 kezi beni soil diye ammar ma, amma dhaktoror ainní zabe cót, añí wazot zargói, ammar átot di 3 kezi beni soil. Ama entu bouwore kessú dis. Ó fut, iín kiyólla? Aññí de ama, tor nati dhoóñr gua bóle bini soillóre, foranor kúze dúppa cíça aibó. Naijjol di, beggín di. Amma eçe dhoóñr uggúa cóñr naijjol eçe duwa. Bái, kissá hoóidde no. Onoré buzáidde, iín solor biharam étolla. Bini soil 3 kezi di goto haillar hotá hoóidde asór ottót. Ammaré Jafor marketottú di amma górot niyé. Nize dhaáre giyé de agottún añár gálloi, ammar gálloi, héddur dure no. Ódot, kemfot toón ek górot dáibar kiná cúzuk nái. Kintu ódot hísabe así, bazar kintu añáttu sole. Ki añár ammar górot talim ikká sole hísabe, mehénnot sole hísabe, héçe bos zoma gorí no fare. Tohón añár amma nizar bouwor eçe giyé age. Nizar baade bouwor muúntun soil amma loiyé, hé durot hoilla dháli di gura uggúa hoillar mazé loiyé amma. Soil. Yárfore naijjol loiyé de cóñço. Yárfore miçá loiyé de adá kezittún sairgúa miçár dóla. Loi baade aññí ammaré thiañ dilam, amar garí bára di 100 thiañ, garí bára giyé 30 thiañ, 70 thiañ bouwore di félai. Fosur age rati agi, ade iín ki? Hóde soil, fot deikké ai. Toi gole kene oro sattú gom no lar. Toi soil beggín ke eçe, ammaré no dos, aññí hoóilam. Onor maáre hoiyí, hédun no laibo bóle, loiyé hodún, tin fa baáni. Miçái edún loiyé. Hélla zodi insaf wala maa ódde óile, amma hódde ettú nái, hoiyé hédun nái, ozi tuira natiyan bicí, hédun no laibo. Añár natiyan dóre hába, añára bicí hái. Arkanor zominor uore bini soilor hajjattú bicí hái. Ozi Allah bicí hába, añár natiyan dóre hába. Onora añár góror kissá hoiyé dé no. Hélla zodi añár ammar dóilla insaf wala maa óile, muúntu nizari faribí, sarik jigé jela Kuran masaliyo. Kúci óibo, ozi, ó fut goóiye, aññí nize zana asé bicí deikké ai. Cúndor hóriye fuaré hoóde, ó fut, zolfai anis abeccót. Fainná gula taile anis. Ó fut, sailla anis. Ó fut, zilafi anis. Ó fut, lal cák anis. Ó fut, turunza anis. Ó fut, ekkán ham goris. Fólana iín anis. Amai kiyólla edún ke hísab do. Ó fut, anis na. Eke ei kiyólla edukkún? Eçé attó hoicca boinnai. Mai aste gorí hoódde fuaré dhahái. Ó fut, enke no buzó sa. Tui biya goijjós de niya? Bouwa hána basa de honi faras. Hare hoódde? Bái, aifor hotá hoódde no. Ki hoiyé de? Feçor fuaré mai hoódde, ó fut, bouwa hána basa de no fut. Forane kúze. Masin bazar laibo fut, tor babar lói fangá cánili, lal cák anis. Tor bouwottu ki forane kúze fusár lois. Guná óibo fut forozzi. Maa bafor hono hoi no faribo íba. Ó fut, guná óibo, Allah toré dóribo. Ó fut, íbattú hána baser, añáttu thaim íbar mazé tor baforé hoitám. Tui feçot táite aññí baccílam. Hé thaimor mazé ó fut, tor baforé hoitám, tor bafe bout duróttu zai anito. Ó fut, tor bafe, aññí hoi masor hotá hoilam. 200 thiañr hoi mas aníle 400 thiañ gari bára di. Ó fut, tor bouwottu fusár lois. E thaimor mazé ki ki forane kúze. Ó fut, giya gorí guri dui fua anis abeccót. Bini soil anis. Amai edún kiyólla? Ó fut, tor bouwottu dinor sar no ne? Maa nái de no, ó fut. Maa mori giyé de no ítarar. Maa táite bóli ó fut, beggín fare na, e thaimor mazé beggín forane kúze. Ó fut, mori zaileyó fare, baiccó baiccót. Mootor obosta, mootor fotót tor bou. Dinor sar. Héngori cúndor hóriye sainna fiça, zala fiça, bát fiça, dúppa fiça, mas hábare no hába? Onora honodin no dehó? Ítarare kelle nai fella, toloti buri fella beggín. Guccá no óiyo? Nai, no hába? Allar kosóm gorí hoóidde, añár maa, onora zai fusár loiba, añár aiddone, añár bouwottu hono morottuain di fusár loi fariba, ar golottún hono maa boinain di funoddone. Leda zai fusár loiba, añár gór dahá dibo, gari olaye dahá dibo. Gerami maincé, hestani maincé fusár loile aró dahá dibo, añár geramor bútore. Bouwottu fusár loiba. Bouwó zodi nam goródde óile, óiddur no óibo? Añár mattú fusár loiba bouwor befare, honódin bonnai no gorá zo. Añár maar muúntu aññí uggúa suar maille añár maa duwá di féla. Biya goille hámaka gorós. Tui no duk fas? Íbattú sam na? Aññí de hélla, hélla, hélla ók. Mole sáb fodde né, sobor kena? Añár maa hoóde. Innallaha ma'as sabirin, tui de waz gorós. Te bouwore ki maros? Aññí de ma, diyan ham gorá fore. Honó dino gorure, Ó moloi sáfor goru, imam sáfor goru, Allar waste uthse na, ekka bila zai do, zibonot uçíbo na? Uçíbo na? Ura turi uçíbo? Subhanallah, alhamdulillah, uçíbo na? Gorure bóle Ayatul Kursi forsi fori bóle zari der, uçíbo na? Zettót baade bari duwa diye, toi uçíyore bismillah sára duwa diye. Yá, yá, maze maze añár bouwore suwat tuwat diya fore. Ebbe diya no foribo, añár bou beci bála. Añár maye, Allar kosom, añí abar cófot gorí hoóir, hédin no to moris bari diye. Añár mattú ocúk. Kiyá bouwottu gom no lage goi ba? Moris añár ma bari diye, ehóno añár ma beggín gorí hába. Meheman óile añár bou háli nunanuni no sine. Hoi bela, eta hono bouwor bonna gorí de no. Añí no sini, bouwó no sini. Meheman accíle, zabile bari zagói. Añárar itte honor hon sole. Ehón meheman anile betal no óibo. Amma meheman aile ammaye rani de kiyá, atikka bouwore bobba dhaiyum buli. Amma nunanuni saibálla goríbálla beggín goré. Añár de tottuka gorá fore, bura hále, bou ibáttu ya, nati juan óiye de né, ete moto kessú no sine. Fiça banaite óile, luçi fiça banaite óile, fakko fiça bana. Hé? Fakko fiça bana, fakgula bana. Ibá ki ar de? Ó bou, eçe fakkur zikka óibo goi. Hélla bou ar no fabi. Añár bou beci bála. Ó fut, duniya yián cántir zaga no, háibar zaga no, kessúr zaga no. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Ó fut, Allah hoiye, Allar dhorore himmote fikir gor, Allare dhora, jonnot raikké dhore Allah, subhanallah bole. Ó fut, cánti eçe no, ma buz de. Alhamdulillah, ehóno añár ammai asé, abbai asé. Añí góror kissá hoiddé no, tuáñra duniyar maincóre buzáidde. Ó baázi ól, ó maa boinain, zaráttu futor bou asé, sai forok goríbi, kiyamotor maçor mazé koborot zai, tahajjud foijjós, ecerak foijjós, awabin foijjós, hoj goijjós, umra goijjós, toblig goijjós, mosturator cómot diyós, 11 cilla diyós, morkosor murubbir bou, imam sáfor maa óliyo jonnotot zai no faribi, zodi bouwore forok goijjós de óile. Zer fuadde bouwor dormiyanot insa bair goijjós de óile. Hádis ibá age hoódi, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ó maa boinain, jonnot beci tahajjud, beci zikir goille dibo de no. Gór asól thík táa foribó. Insaf, ki hoiyé de? Insaf. Ki táa foribó? Insaf táa foribó. Ó maa boinain, ibá añár bono, ibá añár zerfua, añár fualla anni, zedin loti anni ibá añár zi, añáttu zerfua ziya zuba biya di, híba loi, ibá loi dhoilla forok nái. Zerfuare zeilla muhábbot goros, futor bouwore gor. Zerfuare zeilla hábos, futor bouwore hába. Zerfuattu zeilla hána basile, tui thame thame nizai dos, ham gorí dos. No de? No de? Maa zaiyóre ki gorí de? Hána basor ham gorí der, gorí no farer. Futor bou zodi hána basile, bouwore ham gorí de. Bouwottu gat zor uçíle, tui hétunot ekeram gor. En no hoós, kutalot zi, mutalot zi, tottún bana biyaram de. Hén no hoós. Biyaram honikka kini nuare. Fuare buddí no dis. Hínde mara. Hénke mare añár fuaiya. Mare de bole. No dubba hode bouwe. Tula diyore ekkore gas loi fiçaba. Yián nai Islam. Ekkán hotá hoi monot uiththé. Hóorire bóle bouwe fiçdile der. Hóorore no, hóorore fiçdile der na, jaiz nai. Hóor beci norom ói giyói, lobe za faribi. Hóor doromoró asé. Ó halamma tara zara buri asó, tuáñrare hoiddé. Hóor tottaza buri tákiyóre futor bouwore no dórais. Buri thík asé dóile. Sibi don na? Utai don na, gaa dúai don na, jaiz nai. Hóri zaibo de. Kiyá? Hóor zodi sarí mikká thík asé, héndilla hóorore no fare. Híkka báine hoiyé malabottu usalle bekkán no zaibo. Ki buzáito saiyí? Nizor zodi hóri zodi bála ói dóile, bouwore zodi muhábbot goijjé, rahámotor nozore saiyé dóile, ibá añár boun, añár zerfua, muhábbotor nozore etim mone gorí muhábbot goijjé dóile, kiyamotor maçor mazé Allah toré maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ekkán hésani yián asé dóile. Ek, nizor zerfua, nizor bouwore zodi muhábbot goijjé, Zerfua mone gorí, híba añár zerfua, híba añár bou no, híba añár zerfua. Héilla gorí muhábbot goijjé dé óile, bouware ehsán goijjé dé óile, bouware sob somoi talac goijjé dé óile, Allar Rosule formar dé, "Ó añár adoror ummot, insáf goijjé dé óile, ehsán goijjé dé óile, kiyamotor maçor mazé toré Allaye ehsán goríbo, ehsán goríbo." Yá ultha ki de? Hoijja zua di bouware fiça hába. Nái, zalemor hátarot uçíbi kiyamotor maçot. Hoijja zua diyóre ham ín no goríba. Futor bouware muhábbot goríba. Híba zerfar moton goríba. Keén óibo? Aññí zodi añár futor bouware zodi muhábbot gorí, rehám gorí, zerfar moton, zetunor mazé lage hábai, añáttu zerfua 72-or mazé biya óili, bou ki? Bacca óiye biya óili, hé thaimor mazé búk lage beci. 72 mottor bouware age de, bouware age de, bouware hoó ze tottú búk laibo, añár lá bou no táki, zetunot lage etunot hais, añár nati dud háibo tui biya óili. Aññí hé thaimot endilla accílam, hén goiyóre bouware hába, bouware thaimor uore buá goré no rakís. 10ta baze 11ta foijjonto buá goré no rakís. Zodi raikkós dé óile, hé thaimor mazé raikkós dé óile gunágar óibi, bouware talac gor, bouware deccí lagai de, hé thaimor mazé búk lage. Zodi ehsán goijjós dé óile, ek lomboror mazé Allah razi óibo, suwab fabi. Dui lomboror mazé tor zerfua ar mikká biya diyós dé híbare, híbare horíye ador goríbo. Subhanallah bolon. Aññí zodi ar zonor zerfuare zerfua mone gorí, tor zerfuare horí ubaye ki mone goríba? Zerfua mone goríbo. Yián mone rakíba. Aññí ar zonor fuare garit foredde héntu basai, fanit foredde héntu tuli loi, añár fuare Allah ar zonor áta ki goríbo? Ehsán goríbo. Subhanallah bolon. Ó maa boinain, aijja óite hétolla añár maar gán hoiyé dé, añár maa honódin en no hoó dé fiça de, en no hoó dé yián gor. Maa bouwottu ocúk, gom no lage eçé táikke amma gorí diyé. Eddur. Añár maálla bazar nizaile age fusár lo, bouwore diyón né. Nasta nizaile uddá fusár lo, bouwore diyón né, dhairek fún gore. Gár honó beci dure no, dinot hísabe niyoli nuaiyé. Fún gore, "Ozi, toré diyé né?" Amma ki diya hoi no fari. Héen hoilé amma nize tin borat gorí dui borat di feçá. Hétolla añár maa zodi oinno mikkáttun amol betali ói, yiánor duara ki faibo? Acá gorí jonnot lotte bode dekí. Alhamdulillah. Hé hísabe ó maa boinain ól, foroz ziyán, bout zonor maa baf nái. Ki nái? Maa baf nái, mori giyói. Hítarattú dur, hítarare no zalaiba, durus kurar hotá no hoiba, tulana no mariba, tec no mariba. Monot hoctho fai sokor faní forile tor guná beggín, tor suwab beggín Allah delete gorí dibo. Allah amol namar mazé uçí zaibo guná. Foroz zerfuaindóre monot hoctho no diba, tec no mariba. Bou báiyor borot giyé, bou se za diyé ta, zehetu maa baf nái. Tui ó zaráttu zamai as, zamairé yó hoóir, zaráttu hoór horí nái, tulana no mariba. Durus kura kini nize háiba. Etim hísabe muhábbot goríba. Zarár bouwaindóttun biyani biyai nái, ó zaráttu hoóri, tuáñrare hoóidde, futor bouwor maaré hoóidde, hélla zodi hoór horí nái, maiyafua íbar maa baf nái, tuáñra íbare maa bafor dóil gorí ador goríba. Zeélla bafe saité aitó, thaime thaime thiañ di zaitó, maa saité aitó, fiça loi, nasta loi, tuáñra talac goríba. Kiyamotor maçot faiba. Tuáñr zerfuare ar zone talac goríbo. Buzí faijjó to, incállah? Hás gorí ek, dui lombóror mazé zará bouwain asó, tuáñrare hoóidde, tuáñra yó horire muhábbot goríba, híba añár maa. Fuar maa yó, añár maa yó, hélla mone goríba. Kiyá? Añáre ainné de taró zerfuain ekzonó nái, beggín biya di félaiye, así de taró eçé. Zerfuain asé né? Zerfuain foror átot giyói, zerfua óilde aññí. Hé hísabe horire muhábbot goríba, horore muhábbot goríba. Ek lombor zamair mon faiba, dui lombor hor horir dua faiba, tin lombor Allare faiba. Subhanallah bole. Hor horire muhábbot goríba, hoctho no diba. Uggúa horiye hotagán hoódi, horiye bouwor ki dheli de? Bouwe horir fit dheli de. Bouwe kitabor góthona no, aññí uggúa ar uggúa ustadottú fúnni de. Kintu kitab no fai. Uggúa ustadottú fúinni ai boro alem. Híbaye hoódde boyanot, bouwe háre fiddeli dedde, horire fiddeli dedde, bóle, "Át no za, át hafe, át hafe." Barbar bóle, "Theng zaito sa." Horiye hoódde, "Ozi, ekki dholi dese na?" "Ó dhomma, añí át zaile hafito sa, no za, theng za." Hoódde, "Ozi, thenge dholi de." Horiye ki hoiye? Thenge dholi de. Thenge dholi de. Ha, dhomma, biyadofi no óibo né? No óibo, no óibo, añí héilla accílam. Ó dhomma, no buzilam. Tuñí keén accíla? Añí héndilla goijjí, añár horire. Añí tor dóil bou accílam. Tor hóore añáre aññíl de hoiccá táite añár hori accíl. Añár horittú fiçor mazé mesara fuittíl. Añár horittú hono karone zettót mazé gorom fanir gaa dúwai dir, áte no dholi cók laiggíl. Ki laiggíl? Áte cók ai, áte dholi no di añár hori añdá. Añár hori sóke hom dehí to, hé hísabe áte dholer né, thengo dholer onno fa. Añár horire thenge, thengor fatale ólla dholi di, añár horiye mone goijjé de, áte dholi diye. Añár horire añí theng loi dholi dilam, át loi dholi no di cók aiyóre, añár horire añí insa goijjílam. Hétolla Allah añáre fusár de, tui áte dholi di no faribi, tui añáre thenge dholi de, thenge dholi de. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Allah añáre fusár de, ozi. Ó maiyafuain, horire no goríba, horire goríba, tuñí eddin hori óiba, bura buri halebo. Ebbe no zane de, ikkár bura manúic ebbere, ebbe kessú no hoka, halebo. Are gaga asami no daban, tuáñrare basai de. Halebo, hale hori. Ó bouain, eddin tuáñra hori óiba, muhábbot goríba. Hétolla añí yó zana fokke, honíkkare, hono añí tarif gorí de no. Allar kosom, añár samne Kuran asé, sakki gorí hoór. Añí yó sob somoi ar zonoré monot gorí. Keén monot goró, añár zuani sob somoi no táibo, añár hamani sob somoi no táibo, añár waz sob somoi no solibo, añár hoyat hodin baiyum biccác nai. Añí zodi aziya mara zai aidda háilla, añár fuaindór nasta homi zaiboi, bouwor nasta homi zaiboi, aziya añár bouwor ayaci homi zaiboi, añár bammar bazar homi zaiboi. Hétolla añí zeddúr fari eddúr ar zone hésan gorí, honnár nozore te añí beggín goron no nizai. Añí hono yián hoiddé no, zaá di fari. Bout zon asé, héçe bana añár hók no, héçe 70 zonor hók asé. Asé né nai? Añár góror mazé háijja maijjí uggúa hotá, Arkanor zominor mazé dánor háijja, bini solor háijja, buça solor háijja no accíl, beggín tarot táiye dé re. Itarar ki háijja beno de balla. Kessú no hoó bazi. Háijja no accíl. Óre dui tala gór tole bini solor háijja. Arkanot accíl dé, alhamdulillah, beggínottún. Yar fore buça solor háijja, ator solor háijja, beggín accíl. Dánor háijja, biddánor háijja. Héntu beggín tarot táiye dé né. Ailla mozure háiye, fajjai háiye, fosum fosum gullarin, fukkulor ikká tuáiye, fukkulorin fosum gullai háiye. Na, busi dongor manúic egula aiccé, tara háiye. Mondur mani busi dong giye, tara háiye. Kiyá? Héçe hodocór manúic, na, sada goríbolla alem giye héntu diye. Hé hísabe ekzonor háijja házar zonor rizuk asé. Yá, yá, añí hamar, añár hamani beggín añár zodi mone gorí, Allar hañsé juwab diya foribó. Héçe 70 zonor hók asé. Etim sóorar hók asé. Ar ekzonor hók asé. Añí nize añár maa babaré hábar goru gusto. Ar uggúa maa baba, ar uggúa asé de íbaye goru gusto kinibar kina thiañ nai, dháke dekír. Bura buri, fuain asé de duk gorí há, goru gusto kinibar thiañ zurai no fare. Tar hók nai, nai, hé hísabe inore kodor gor. Añár bouwore zendilla fuaindóre, héndilla tarar hók asé, asé né nai? Añár fuaindóre nasta dir dami, dinggur botol dilam, tin zonor tin gua, sair zonor sair gua, 100 kuri thiañ, bout zon asé dine din bór hamade 100 thiañ, 200 thiañ, hítare 300 thiañ, híte 150 thiañ nasta di faribó né? Añí hamai di fari, hétolla añí zeddúr fari insaf gorí, ar zonor fuaindóre yó talac gorí, onorare añí tarif gorí de no, onorare hoódde, zará thiañ hamo, hamani asé, beggín onorar fokothot bouwore no, hariyé diba. Dháke gorif asé dé, taráre diba. Fotót gáñçe zar zar hók asé, sual goillé diba. Zoma no raikba. Ki no raikba? Zeddúr raká fore eddúr rakíba. Faribá to incállah. Kiyamotor maçor mazé honnán bicí bári óibo? Ek lombor hálot, dui lombor ekram. Dui lombor ekram. Ar zone ekram goijjé, ar zone ki goijjé? Ekram goijjé. Manúic gunagar. Híyan zodi ekzone sákki de, ó Rahman doyar banda, ó asmanor malik, zominor malik, jahannamor malik, jonnotor malik, ó Allah, añí gunagar, mod hái de 10 bosór, gaza hái 3 bosór, ó Allah, namaz no fori 11 bosór, 50-60 bosór háyat táilam, 40 bosór guná, 40 bosór guná. Ó Allah, cótom mar de 95 guná. Ó Allah, tui añáre honó maf gorí dibi né? Ó banda, tor zibonor guná all delete. Subhanallah bolen. Beggín maf, astaghfirullah. Ó Allah, ki sai maf gorí diyós? Eto bosór nica gaza, eto bosór benomazi, ruza no rakí. Ó holizar banda amar, honnán sai gorí dite hoi faron né? Tui ekdin ekzonore goru gusso loiyós de, héntu ar uggwá goribore adá kezi dili. Ekdin ekzone bifodot faijje, añár mobail zoma rak, añár nottulla zoma rak, añár esissan zoma rak, 3000 tiya de fuattú ucuk, zoma rak no foribo, zette faro zette dis, hengori accíl de héntu dili duwa, yián añáttu beci gom lage, yián uzu sai zibonor guná maf, tui jonnoti. Alhamdulillah bole. Fariyum to incállah. No fariba? Hé hísabe, tóile farile, Kanada asé, Malaysia fua asé, Australia fua asé, honó decót asé, tiya der, añár dhakóttu uggwá biyarimma. Eçé Inisiar hospitalot gán der, private dhaktor dhaháiye, dhaktore hoiyé de cancer. Injection gora foribo eto, medikalot niza foribo Sitang. Hodún laibo, lakor hom no. Sinta dórer, ham fulo nai, kissú nai. Beggúne zuhar goijjé 10,000, aró 90,000 faibo hoçé. Raitta óile kiskisa, raitta óile kiskisa. Sinta gorér, bou hañder, fuain hañder. Bafottú ocúk biyaram. Ki goríbo? Fuaine bidec nai. Ó bái, añár dháke eilla biyarimma asé de óile, añí zomidar, añáttun tiya asé zedún nai, beci nai, kintu bidec fua asé. Bidecor mazé honó zon asé, noóile añáttun eçé hamani asé. Héilla asé de óile fuare fun gor. Fuare ki gor? Ó fut, ó fut, ekkán ham gor. Ó fut, e bosór añí kurbani no goijjum, baza nai. Kurbani mone hoilé tiya no dis. Ó fut, ki goittám? Ó fut amar, saiya, zaiyóre fuare uggwá kol de. Dahá fis kemera di. Ó fut, ibá uggwá folana farar. Ze farar bou uggwá ibá musolman, añár dháke asé. Ó fut, raitta óile guzore de, fuaine guzore, bafe guzore. Aijja 6 macor hocto far. E hospitalor tiya loi Inisiaror. Aimur hospitalor ocúd loi gai no der, medikalot niza forer, private dhaktor dahá forer, ella tiya lager, ó fut. E biyarimma ibá zodi mori za, fuain etim óibo. Tui añáre baf dhaki faros de no fut. Zodi faille ekkán ham gor, tui uggwá tiya de. E manúic Allah, Allar fokottú faibi ó fut, bifodottú basaibo. Oba, hétunor mazé hoó de oba ekkán ham gor, manúicor ekkán bidiyo de, diye bidiyo goríyore. Hítara hamottú aiccé, hamottú ek rumor mazé hozzon asé. Daháiye, diye bidiyo kol bafore, baf abar giyé. Daháiye ítara fañs só zon ek rumot, ella no táke de bidecot. Oba, e manúic ella. Hétunor mazé tara foramorco gorí, ekzone 200, ar ekzone 500. Ze beci Allahwala, dindar hamali asé, te diye 1000. Malaysiar tiya diye 3000, eriyar 90,000. Hétunor mazé tiya di baade hoó de, halamma, añár baf malla ekká dua goijjó. Zara zara diye tara hoó de, añár ma baf mori giyé dua goijjó, baf asé dua goijjó. Añára bidecot así bifodolla dua goijjó. Añára gaánor zominolla dua goijjó. E thiañgún loi cikissá goró, iín baade zodi lage abar fún diyó. Ó holizar kolima wala bái, tui zodi nicá háiyos, gaza háiyos, zena goijjós, zoto gunagar, e hamman zodi fuare hoi, sasare hoi, horikkare hoi, hélla uggwá rugire zodi cikissá goijjós de óile, kiyamotor maçor maze yián sai jonnot faibi, jonnot faibi, jonnot faibi. Subhanallah bolo. Fariba to incállah? Naki bana incállah hoi zaiba goi de? Ar naki biyar nai? Nai? Añí beci thiañ zoma gori faittam. Añí óile bordac gori no fari de. Bout zone hoó, fottín thiañ hama. Alhamdulillah. Hamaileyó, kintu añár baf asó ziya, aijjó asé, goto ailla añár fuare wazot accíl. Aijja aibolla redi ói. Abbattú thánda laiggé, nuani de hacér de. Goto ailla ziyarot bout bar aiyé. Bafó aijjó dormoró asé, entú añári bout dure zai faribó. Tobligor táke sob somoi. Maiyó asé dormoró, amma morisó bari fare, ehóno beggín gori fare. Boyos beci no óiyo. Hé hísabe maa bafó asé, beggín asé. Karon Kuranor maze hoiyé Allah, Allar Rosule hoiyé, ustade hoiyé, añí zodi ar ekzonor maa bafore ehsán gori, ar ekzonor biyarimmare ehsán gori, ar uggwar uile ehsán gori, Allah añár bafore zotodin sai etodin rakíbo. Subhanallah bolen. Añár maareyó rakíbo, Allah añáre etim no goribo. Ar uggwá etimor dinor sinta goille, e bura uare zodi zirissa gori, e maa uare zodi zirissa gori, itara etim no óibo, bad baki Allar faisala. Allah añár maareyó rakíbo, maa dhaki fari fán, baf dhaki fari fán. E hamman goriba, zarattu maa asé, baf asé, ó forbaci bái, zara bidecot, bidec ola, zara Malaysia, Amerika, Kanada, Australia, Dubai, Saudi Arab, New Zealand, Switzerland, zedún bidecot asó, ó bái, kolima wala bái, kolima wala boin, onorare añár fokkóttu zanair, onorare onurot, monot hoctó no aniba. Zodi farile maar hoiya lamba ók, bafor hoiya lamba ók, bifodottún basibolla, Arkanor zomin faibolla, jonnot faibolla zodi so, ar uggware ekram goriba, biyarimmare ceba goriba, tuwai tuwaiyore sodka goriba, zare zeddur gora fore, nizor thiañ beci zoma no rakiba, hare diba. Hélla rugi sai de zirissa goriba, hé ma, hítar maa uwa baiccé de óile fuainde maa failo. Baffa biyaram gori zirissa gori baiccé de óile fuainde baf failo. Tarar monnan kúci, Allahyó kúci. Ó bonda, yiánor borkote, الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, sodkar zoriya zomin asmanor gozobottún basé, hoyatore lamba gore. Subhanallah, Rosulor hadis. بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا رب العالمين، يا رحمن، ó asmanor malik, zominor malik, hayator malik, moutor malik, jonnotor malik, jahannamor malik. Ó Allah, 16 lak Ruáingare boro tabe baredde malik. Ó Allah, añára tor hañsé kóma sar, kóma sar. توبوا إلى الله توبة نصوحا. Ó Allah, guná goijjí zibone gorbo na. Añárare maf gorí de Allah. Añárar agottú naibe Rosul, ulamaye keram, Samne ulamaye keram. Allah, sáre dhagottún alem, naebe rosul, Kurani hafez, toblig wala bái. Ó Allah, eskulor mastor, dhaktor. Ó Allah, ó Allah, zará hoctho gorí sakiri gorí há, fottí sirnir bái. Ó Allah, fordar bútore ma boin, Bangladecor estaniyo ma, estaniyo boin, Bangladecor estaniyo bái, procacon bái. Ó Allah, beggúne hát tuille. Ó Allah, beggúne hát tuille. Tottú zar sókor faní fosóndo Allah. Ze alemor, ze hafez, ze mastor, ze bái, ze mujahed, ze ma boin, ze mazi, ze mutuwalli. Ó Allah, ze estaniyo bái boin, ze procacon, zar sókor faní cehera fosóndo Allah, tar uzu zai añáráre maf gorí de Allah. Ó Allah, toi zodi gom no la, Modinar uzu zai maf gorí de Allah. Ó adoror Rosul, cuaikka Rosul, zibone ekbar Baitullar gelaf dóittam, Rosulor rouza zaitam. Ó Allah, zibone ekbar kobul gorí lo Allah. Fura duniyar musolmanor guná maf gorí de Allah. Ó Allah, zará duniyattún giyé goi, zarár ma baba duniyattún giyé goi, zedin mumin muminat, kolima wala musolman, koborore Jannatul Firdous banai de Allah. Ó Allah, hás gorí Solimullah bái, ó adoror Solimullah bái, ó Allah, tottú fosón lagí de ítare. Ó Allah, nizor edún tiya hóros gorí, ó Allah, hotogula maikani fendil gorí, ó Allah, hána ba ulamaye keram murubbi dawot di, cót házar manúic ot tuille. Ó Allah, odur manúic no gúm zai. Ó Allah, fottí ulamaye keram, hafez, dhaktor, mastor bái, Rohingya mozlum ma boinor estaniyo bái, estaniyo boin, en uggwá bái nai boin ar no tule. Duandar wala ofis bondo gorí, ó Allah, Kuranor mahfil fúinne át tuille. Ó Allah, edur manúicor bútore ki uggwá át torbar nai? Hono zorur uzu zai, e Solimullah báiyor Kurani mahfil kobul gorí lo Allah. Hotár mazé bul óile maf gorí de Allah. Tor Kuran edde tor Rosulor hadis bul óile maf gorí de Allah. Ó Allah, añára bekkúnore fañs wokto nomaz, sunnot wala zibon bebosta gorí de Allah. Ó Folostinor musolman azad gorí de Allah. Fura duniyar musolmanor azad gorí de Allah. Ó adoror Arkan, ó holizar Arkan, holizar Arkan. Ó adoror Arkanor zomin, kibabe tore fai, tore fai. Ó Allah, añárare Arkanolla jan dibolla, mal dibolla, kurbani dibolla, asmanottú kobul gorí lo Allah. Forbacot, decot, bidecot Rohingya mozlum bekkúnore kobul gorí lo Allah. Ó Allah, zedún forbacot, bidecot, bair decot, Zane male thiañ der, rotor hamanir thiañ. Mujahid báiyaindólla, eçé kempot der mujahid báiyaindólla der. Tarár zan mal kobul gorí lo Allah. Kempot zará asé taráre, baáir decór mazé Bangladecór bout báiyain asé, bóinain, taráye nosurot goré thiañ de. Bangladecót geramor musolman kolima wala bái bóin, taráye nosurot goré. Ó Allah, Bangladecór estaniyo bái, estaniyo bóin, focacon, zonogon, taráre Arkanolla mujahid hísabe kobul gorí lo Allah. Rohingya mozlumoré kobul gorí lo Allah. Ó Allah, nizor adoror zamai, adoror fut, adoror bái, adoror nati, ó Allah, beggúnore hal dile bidai dibálla tui maa boinaindóre hedayot de Allah. Añára beggúnore Arkanolla mujahid banai de Allah. Arkanor azadir batas sábolla kobul gorí lo Allah. Añárare incá hasorot bair gorí félai, buke buke buk bazai, ek guruf ek dol banai, sahaba keramor moton mujahid banai de Allah. Asmanottú ki ki lager bebosta gorí de Allah. Ó Arkanor maa boinain báiyain, zará zalemor zulumot gaibottún, ó Allah, kudurotor át di hefazot gor Allah. Biyari madale cofa gorí de Allah. Hás gorí Solimullah báiyor monor acá, dilor acá furon gorí de Allah. Báiyor bidecór mazé forbacót asé de, taráre hefazot gor Allah. Forbaci bái boinaindóre hefazot gor Allah. Solimullah báiyore, ó Allah, zindegire, ó Allah, Hozrot Ali, Fatema roziyallahu anhuma, tarár moton kobul gorí lo Allah. Tahajjud wala, Kuran wala zindegi banai de Allah. Ó Allah, tor hañsé agile dorhasto. Añára maa boinaindór mobail, añára morotfuaindór mobail, guná beggún dilit gorí di, sunnot wala mobail banai de Allah. Añára beggúnore fañs wokto nomaz, dawote tobligor mehénnot, solomor wala zindegi, ó Allah, tui añárare kobul gorí. Ó Allah, añárare Allah, moutor ottór mazé, mujahidor listir mazé, listi tuli Allah, añárare dindar imandar listir mazé tuli, kolima zari gorí diyo, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. آمين. اللهم آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.